Jo. Pozor. Jo. Så kom hjälp. Ja. Okej. Okay. Ja, nej, nej, det är lejligt. Ja. Okej. Okay. Bye-bye. Hallå? Hallå? Velkomin á leik Fram á Víking Ólafsvík Ætlum að byrja að reyna aðeins inn við liðin Byrjum að liði gestana Númer 1 Franko Lalić Númer 3 Michael Newberry Númer 5 Emmanuel Eli Keke Númer 6 Daniel James Númer 7 Greta Snær Gunnarsson Númer 8 Martin Kristján Kutinen Númer 9 Guðmundur Magnússon, númer 10 Íbrahim Sori Barri, númer 11 Harley Willard, númer 13 Emil Dó Karra sem í fyrirlið og númer 17 Kristoffer Jakobsson Reyes. Og varamenn eru Baldur Olsen, Sali Kabi Taraville, Bartu Bjarmi Bjarkarsson, Breki Þór Hermansson, Pétur Steini Jóhansson, Vignir Snæður Stefánsson og Ívar Einar Antonsson. Og þjálfari Eyjur Púrsefus og honum til aðstofar eru Einar Magnús Gunnlaugsson, Sáð Begit, Antonio, María Ferro Grave og Gunnar Helgi Baldursson. Og þá að liða heimamanna. Í markinu Hlynur Örn Hlöðursson, númer 1. Og númer 3 Unnar Steinn Ingvarsson sem fyrirliði. Númer 6 Markus Vinicius Marká. Númer 7 Fred. Númer 9 Helgi Guðjónsson. Númer 22 Hilmar Freyr Bjartarsson. Númer 23 Már Ægisson, númer 24 Magnús Þórðarsson, númer 26 Haraldur Einar Áskrímsson, númer 27 Matthías Krognes Jónsson og númer 29 Gunnar Gunnarsson. Og varamenn eru Rafael Stefán Danielsson varamarkmaður og aðrir varamenn eru Stefán Ragnar Guðlaugsson, Heiðar Geir Júlíusson, Orri Gunnarsson, Steinar Bjarnason, Guðlaugur Pétur Rúna Pétursson og Alex Freyr Elísson. Og Þjálfari fram Jón Þóri Sveinsson og hún til aðstofar Aðalsteinn Aðalsteinsson, Daði Lárusson, Magnús Þorsteinsson, Sverrir Ólafur Bönnusson, Hilmar Þór Arnarsson og Daði Guðmundsson. Og dómari dag Elías Ingi Arnarsson, Ragnar Þór Bender og Breki Sigurðsson. Og eftirlitsmaður Viðar Helgason. Fram eru Kemi, Kia, Valitor, RA, N1 og Coca. Númer 5, Emmanuel Eli Keke Númer 6, James Dale Númer 7, Greta Snær Gunnarsson Númer 8, Martin Kvítinen Númer 9, Guðmundur Magnússon Númer 10, Ibrahim Barri Númer 11, Harley Willard Númer 13, Emil Dó Karra og Númer 17, Kristoffer Reyes Á bekknum hjá Víking Ólafsvík í dag eru Baldur Olsen Saliú Taravalli, Bjartur Bjarmi Barkarsson, Breki Þór Hermansson Og þá það lið okkar manna í fram í markinu númer 1 Hlynur Örn Hlöðversson og númer 3 Unnar Steinn Ingvarsson fyrirlið númer 6 Marká númer 7 Fredrigo Saraiva og númer 9 Helgi Guðjónsson númer 22 Hilmar Freyr Bjartarsson númer 23 Már Ægisson númer 24 Magnús Þórðarsson númer 26 Haraldur Einar Áskrímsson númer 27 Matthías Krognes Jónsson og númer 29 Gunnar Gunnarsson Á bekknum er fram í dag eru Rafael Stefán Danielsson, Stefán Ragnar Guðlaugsson, Heiðar Geir Júlíusson, Orri Gunnarsson, Steinar Bjarnason, Guðlaugur Rúnar Pétursson og Alex Freyr Elísson. Þjálfari fram í dag, þjálfari fram bara yfir höfuð Jón Þórir Sveinsson. Dómari í dag Elías Ingi Árnason, aðstofamenn hans eru Ragnar Þór Bender og Breki Sigursson, eftirlitsmaður Viðar Helgason. Þar höfum við það. Alla þulurinn líka búin að kynna, það mjög gott.
Það heldur sig alltaf að vera klárt. Skal byrja því að taka fram að netsambandi hérna í Safamýri ekkert sérstætt, þannig að út þetta getur dottið út annars lagi, við reynum kom inn eins fljótt og hægt er. Þannig að vera að sýna þolinmæði. Allt að vera klárt. Framar að byrja með boltan. Það marka á. Og Unnar. Og Gunnar. Hilmar. Emir. Langa sendingu fram, marka á skallar. Og Fred og Maggi. Er Maggi, já. Kemur þessu, já. Maggi snýr, raunir skot og vel varið. Þetta var flott skot hjá Magnúsi. Framarar byrja krafti. Marka á með skot, Víkinga komast fyrir. Gretar fram á. Og Reyes. Kutinen. Og Matti, góð tækling, ja, brotlegur. Og hann ætlar eitthvað að ræða við Matta. Víkingar fá aukaspyrnu hérna á vinstri kantinum. Gretar tekur spyrnuna. Sending fyrir. Matti hreinsar þetta út. Helgi og James Dale í baráttu og Kiki. Kast sem að framar að fá. Og Matti tekur þetta fram á Helga, Helgi upp í skallan. Keke skallar þetta aftur hérna fram. Kutinen snýr. Og Helgi kemst á milli. Það er boltanum og setur hann á Magga og Halli.
Og Fred. Fred kemur þessu fram á Má. Og sending. Tekur Már að reyna að leika á Dokkara. Gengur ekki. Emir reyndur varnamaður. Sending í gegn og rannstaða. Taka þetta stutt. Gunnar. Snýr út á Gunnar. Sending, löng sendingina yfir til vinstri. Helgi í kaplabyggju Reyes. Byggjur Helgi. Marspinna. Gunnar Már kominn hérna til baka, sendur hann á Hlín. Hlínu kemur langa sendinguna út til hæri. Emir skallar þetta á James. Gunnar í varatunni og Gretar. Víkingar fá aukaspyrnu, Gretar tekur hana yfir til hæri, Halli og Maggi. Víkingarnir vinna boltan, sendingu inn í teig, Hlynur. Hilmar. Kiki með skalla út að Halli og Hilmar Fred reyna að koma nú á Magga, gekk ekki og Michael Newberry og fram á Putinen og Hlynur með slæma setningu og Halli kemst fyrir Þetta var hættulegt Víkingarnir pressa núna. Það ekkert að þetta. Fred með boltan. Hilmar. Fram á Magga og Maggi. Já, kemur á móti. Setar hann niður á Matta. Matti með sendingunni í teginn og Michael Núberi skallar þetta frá. Má. Og sending inn fyrir Kutinen og sending fyrir. Já, þannig að duttu út að þetta var örugglega eftir að gerast nokkur sem í dag. Ég bara verið að lifa þetta. Það ekki eitthvað sem ég ræði. En það gerist ekkert á meðan sem betur fer. Nú ég jafnræði með liðanum hérna, miðinni. Það langt í gast fram á Helga, Helgi með Má með sér. Már, já, setur Fred. Fred lengra á Unnar. Unnar snýr, marka á. Hilmar Gunnar
bara maður að halda boltanum. Reyna að spila sig hérna í gegn. Og Már kominn inn á miðuna og Halli með setningu fyrir. Og Fred, hvað gerir Fred? Já, heldur boltanum, við brotum honum. Það er að spila. Hættulegu stað. Sá hvað verður þessu, hver er allar að taka þetta? Helgi gerir sér líklegan. Og marka á líka. Og það eru að máta. Hvor er betur til þess fallin að skora. Og það eru báðir alveg harðir að taka það. Fróðilt að sjá hvernig þetta er, á marka á, tekur langa, langt í laup. Kemur á hlaði ferð og dundrar þessu í gríkuna. Þetta var fast, en ekki á markið. Gummi vinnur fram á Harley. Harley kominn hann út á hægri kantinn. Gunnar til varnar og kem sending fyrir á fjær og Kútinen. Það gerir hann, setur hann aftur fyrir og Gunnar skallar þetta. Og Harley, jú, hann er að halda þessi ná. Kemur svo fram á Hilmar. Grétar og Gunnar til varnar. Halli fyrir og Gunnar og halda boltanum inn á. Og Fred. Már. Emir brýtur á Má miðinni. Fred leggur á Gumma og Magga og Maggi snýr þegar sem þetta er tilbaka. Unnar, Gummi pressar. Skarfsending út af innkast. Kristoffer Reyes tekur það. Unnar, tilbaka á Hlín og Gummi pressar. Fram á Má, Már snýr og Keke. Þannig var smá atgangur. Framara vildi fá rangstöð og Víkingandi vildi fá víti. Dómarinn dæmdi ekki neitt. Það var svona eitthvað aðeins aðeins að sleikar hérna. Fred. Helgi skallanum. Hilmar vinnur boltan. Og Gunnar yfir á Halla. Hlynur tilbaka. Og Gunnar marka á. Halli.
Gunnar Þetta baka Hlín Hlínur hérna á marka á Hvað sagði það? Ok, ekki hérna sterkur Það skilaboltanum Það margspinna Reis missi boltan út af Framar að fá innkast Vinstri kant Halli og Hilmar Reis reynsar þetta Og Unnar Fred Willard Gummi og Kristoffer sendur tilbaka Gummi dændi brotlegur Matti, já, kemst fram hjá Kútinen og Matti komin upp að og framar að fá innkast tilbaka einhvern runnar já, reynir og Matti fram að unnar dæmi brotlegur aukaspilla Það eru ekki sáttir víkingarnir þetta vilja meina að það hafa verið bara reynt takling skilja ekki því þessu Már allar að taka þetta gerist hérna Már Ná, hot Víkingandi skalla þetta frá Fred, vinnur boltan Setur hann á Má aftur Már á Fred og Fred á Unnar og hvað gerir Unnar Setur hann í teginn Það vilja fá víti hérna framarar Þetta ekki Held ekki Það verið helviti grimt allan Þetta partur á leiknum, hann að reyna fiska, við þekkjum það að vestan Hann fara að fiska Kannski ekki svona gruggu vatni Langsetting, Matti Marka langa fram á Helga, Helgi döða frýr hérna, hvað gerir Helgi? Helgi leikur á Kegi og kemur nú fyrir og Fred framhjá og vel varð hjá Víkingum og dauða færi Þetta var hættileg svo Matti Már Marka á Setur þetta baka á Gunnar Þetta var hættuleg sóknanda
Löng sending fram, Halli og Maggi, ungu strákarnir. Og Reyes, sterkur Reyes hérna. Kemur nú fram á Willard. Og Gunnar, Gunnar ringast. Gunnar og Unnar Fred það kom maður í hann hana og vingarnir koma hann að herra megin og Willard sending fyrir í framara og hornspyrna staða 0-0 24 myndu tæpar línar leiknum Það vera nokkuð jaft. Framarar fengu hérna mjög hættulegt færi. Rétt á reyndar. Og Grétar og Kútinen. Og framarar að fá markspyrnu. Hlynur Gunnar með Gunnar setur hann að Halla Halli fram á Helga Helgi hérna einn á móti Keke Dómarinn var hann að núna í þessu hann hefði nátt að sjá þetta að þetta veri brot Kútinen og Matti Unnar keyrir hérna á vörnina Maggi og Fred Fyrir Fred Ná, Fred snýr Og Már Fred Fred reyna að komast fram hjá Newbery Newbery vinnur boltan hérna núna fram á Willard Willard með boltan og Kristoffer Reyes keyrir inn á miðuna og Grétar Grétar út til vinstri Kútinen og hvað? Gunnar vinnur skallan hana að koma og Reyes kemur á vörnina Bari og Kútinen og Marka og skallar þetta fram og Fred Fred heldur boltanum kemur svo hérna fram á Má Keke kemur hérna tilbaka á Lalic í markinu og Gunni Unnar Maggi Lögsending fram og Gummi á Marka Fred Már velgjast á Má Framarar ná að halda boltanum stillum í sók Já, Hilmar komin í gegn og hvað? Matti og Marka á tilbaka á Gunnar Unnar með langa sendingu til hornið á Matta Þetta hans var rutt Hilmar
Það er upp að kveita sína menn. Emir með innkast. Langa fram og Már skallar og Maggi. Og Maggi tekur hann niður og Unnar. Tilbaka. Maggi. Raun að vippa á Fred. Já. Helgi tipp og kom sendingi frá. Og hvað gerir Helgi og skot. Marsbyrna skoti frá hjá. Flott sending hjá Hilmari. Tipp á hann vinn á Helga. Skallan hann út af og framan á hóingast Fred Halli og Fred vettur og hann setur nú til hæri á Má högri Már og hann náði ekki að leika á Víkingsvörnina þannig og Matti vinnur boltan og Fred högri Fred reynir að koma á Helga Gekk ekki og Gummi baráttunni við Gunna og þetta var vont Þetta var ekki gott Beint í fermingabróðurinn Ég bara að lesa mönnum hérna. Sjáðu þetta aftur færi hérna hjá fram. Tekur yngastíð Hálftími liðin Yngast Fred James Tokara fram á Kutinen Matti og einkast James vilja þetta senda tilbaka hann vinnar á hlín í markinu Sending til hæri Tokara Grimur kalla nú og hann ekki báð þetta Maggi Fred umkringdur fjórum vikingum og það engin maður til að gefa á Við löng sending fram, Gunnar hreinsar þetta bara strax. Út af og Víkingar fá innkast. Búin að taka það fram á Gumma og Willard hérna kominn á sprettinn. Og marka á missana fram hjá sér, kominn að enda mörkum og sending fyrir.
og víti. Nei, dýfa. Þetta verður að sjá aftur. Sjá þetta aftur. Sending fyrir, stórhættulegt. Gretar kemst. Það eitthvað lítið en... Það fer allavega að spjald fyrir leikarskap. Það mætti dómarans, þarf að segja. Og þeir ráða, víst. Það eru hættulegur hérna vikingarnir, þeir komast á sprettinn. Komast svolítið inn fyrir framarana. Gretar með sendingu fyrir, marka á skallar. Unnar vinnur boltan. Og kemur á Fred og Fred snýr fram á Magga. Og Emir kemur á fleygiferð. Og Villard. Og Halli vinnur boltan, vel gert. Og Halli kemur svo með sendingunna út til vinstri. Neu til hægri sig og má. Og boltinn aftur yfir á vinstri kantinn. Lars snýr, Gretar. Gretar kominn á ferðina. Og Gummi frýr hérna úti hæra megin. Hvað gerir Gummi? Skot, Hlynur ver. Úlvarið. Hörku skot hjá Gumma. Reyes, Víkingarnir halda pressu. Sending fyrir marka á skallar í burtu. Villard vinnur boltan. Þeir eru á vörnina með skot. Það var ekkert úr þessu. Halli og Gunnar. Maggi. Hún boltan í andliti. Klárt. Klárt aftur. Fair play. Emir. Leikur á Má. Hótaði langri sendingu, legg svo fram hjá Má og marka á skallar. Unnar. Már. Og vel spila. Og Már kominn á ferðina. Hér er Már. Gott skot. Þetta fá hendi en ég ætla þetta bara hind. Sér bara allt í lagi. Sleppa þessu. Það eru mikill í baráttuðinn að Gummi og marka. Það er ekkert á þetta. Már, snýr, hann reyndi að koma nú Fred. Gekk ekki. Íbra. Og Villard brýtur á Unnari. Og skot. Þetta var ótrúlegt. Og fljótur átta sig að marka og markmaður var svolítið framálega og reyndið skot. Og að Unnar hafi leið. Það
Gretar, James Dale og Reyes, Kristofur Reyes, tilbaka Michael Newberry. Og svo allar við tilbaka markmann. Og Gretar flikkar þessu fram. Og framar að vinna boltan. Hérna, ekkur í gummi, leggur framhjá með skot og Hlynur vel flott mark allar gummi með skot aftur Unnar liggur hérna öllinum fengið eitthvað að hugga nebban held ég sjáum færi hjá Víkingum leikur á marka á gott skot Hlynur ver stórkostlega markasla Það að lúa Unnari Tæpa 40 klukkuna, staðan ennþá 0-0 Bæði liðin hafa fengið færi til að skora en ekki tekist Það eitthvað að Unnar með blóna sér eins og mér stuppur sig blóðið eða eitthvað stuppur svona spurningum að skjóta stinn og skellaði með þóttavélina Færi núna Unnar færi núta Okkur að hlúa þannum Sending fram Og kekkið dettur Kemur boltan tilbaka Markmann Markmann reisar út af innkast Út fyrir Girðingu og Fred, syns það að vera Reyes sem að gera það Fred tekur spytuna sjálfur marka á inn í teiknum Helgi og Fjær og hvað gerist? Rætt með skot Þetta var hættulegt Markmaðurinn Lalic varði þennan sló hann yfir Framar að fá hot
Helgi, Fred tilbaka og Halla, Halli. Brotaði Halla. Fred. Stutt hjáleik. Það búið að vera hörkuleikur. Jafn og spennandi. Gummi setur til baka og Gretar já, og Már tekur nú sprettinn, setur hann fram á Magga. Maggi á móti Keke. Að reyna að koma honum að mása, gekur ekki. Lúta á innkast bara uppbóta tími eftir sjálfsagt eitthvað þar sem að búið vera aðeins stopp hérna í fyrirhálfleik kannski 2 mínútur Hilmar Unnar Maggi og Fred og kemur nú með að matta Aftur á Fred. Már. Fred. Og skipting yfir á Halla. Halli tekur boltan niður. Er fram hjá Reyes og James. Og reynir að þræða neða. Og Gummi einninn úti hæra megin. Tveir tilbaka í vörninni á framurum. Gummi setur hann tilbaka á James og James og Kristoffer og aftur svo aftur tilbaka alveg á Newbury James Hásending Fred skallar þetta Þetta var skrítið. Fram á höngast. Matti með langt innkast. Emir skallar þetta í burtu. Gretar. Vinnur boltan, kemur fram á Gumma og Gummi og Gunnar bara þau, Gunnar kemur sér fram á Fred Gummi tekur boltan niður Unnar, góð tækling Halli Fred, snýr Fred. Já, duttum alveg út hérna, síminn hringdi og þú leik ekki á staðan í hálfleik 0-0.
ætla að taka mig smá pásu og fara kaffi kíkja á fólkið að vestan Framarar alla leið inn í nýtt gullaldarskeið þið eruð skjöldur oss og sverð hefjum þessa ferð í dag Stefnum hátt alla leið, látum ekkert á þá örgum inn, berum stóf, félagsmerkið blá að líf og fá, að finna og sjá hinn sterka framátt Það sama hver, hvar og hvena sem engin nær og þær skiptir engu hver hvítt og blátt yfir allt öskra þúsund Framarar alla leið inn í nýtt gullaldarskeið þið eruð skjöldur oss og sverð hefjum þessa ferð í dag Stefnum hátt alla leið látum ekkert á þá örgum inn, berum stóf félagsmerkið blá að líf og fá að finna og sjá hinn sterka framá Sama hver, hvar og hvena sem engin nær og þær skiptir engu hver hvítt og blátt yfir allt öskra þúsund Framarar alla leið inn í nýtt gullaldarskeið þið eruð skjöldur oss og sverð hefjum þessa ferð í dag Stefnum hátt alla leið látum ekkert á þá örgum inn, berum stóf félagsmerkið blá að líf og fá að finna og sjá hinn sterka framá Sama hver, hvar og hvena sem engin nær og þær skiptir engu hver hvítt og blátt yfir allt öskra þúsund Framarar alla leið inn í nýtt gullaldarskeið þið eruð skjöldur oss og sverð hefjum þessa ferð í dag Stefnum hátt alla leið látum ekkert á þá örgum inn, berum stóf félagsmerkið blá að líf og fá að finna og sjá hinn sterka framá Sama hver, hvar og hvena sem engin nær og þær skiptir engu hver hvítt og blátt yfir allt öskra þúsund Framarar alla leið inn í nýtt gullaldarskeið þið eruð skjöldur oss og sverð hefjum þessa ferð í dag Stefnum hátt alla leið látum ekkert á þá örgum inn, berum stóf
félagsmerkið blátt að líf og fá að finna og sjá hinn sterka fram átt það sama hver hvar og hvena sem engin nær og þær skiptir engu hver hvítt og blátt yfir all öskra þúsund Framarar, alla leið, inn í nýtt gullaldarskeið, þið eruð skjöldur og svo sverð, hefjum þessa ferð í dag. Stefnum hátt, alla leið, látum ekkert áfá, örgum inn, berum stóf, félagsmerkið blátt að líf og fá, að finna og sjá hinn sterka framá. Sama hver, hvar og hvena sem engin nær og þær skiptir engu hver hvítt og blátt yfir all öskra þúsund Framarar, alla leið, inn í nýtt gullaldarskeið, þið eruð skjöldur og svo sverð, hefjum þessa ferð í dag. Stefnum hátt, alla leið, látum ekkert áfá, örgum inn, berum stóf, félagsmerkið blátt að líf og fá, að finna og sjá hinn sterka framá. Sama hver, hvar og hvena sem engin nær og þær skiptir engu hver hvítt og blátt yfir all öskra þúsund Framarar, alla leið, inn í nýtt gullaldarskeið, þið eruð skjöldur og svo sverð, hefjum þessa ferð í dag. Stefnum hátt, alla leið, látum ekkert áfá, örgum inn, berum stóf, félagsmerkið blátt að líf og fá, að finna og sjá hinn sterka framá. Sama hver, hvar og hvena sem engin nær og þær skiptir engu hver hvítt og blátt yfir all öskra þúsund Framarar, alla leið, inn í nýtt gullaldarskeið, þið eruð skjöldur og svo sverð, hefjum þessa ferð í dag. Stefnum hátt, alla leið, látum ekkert áfá, örgum inn, berum stóf, félagsmerkið blátt að líf og fá, að finna og sjá hinn sterka framá. Sama hver, hvar og hvena sem engin nær og þær skiptir engu hver hvítt og blátt yfir all öskra þúsund fær Framarar, alla leið, inn í
fjarar alla leið inn í nýtt gullaldarskeið þið eru skjöldur oss og sverð hefjum þessa ferð í dag stefnum hátt alla leið látum ekkert áfá örgum inn berum stóð félagsmerkið blátt að lif og fá að finna og sjá hinn sterka framátt það sama hver hvar og hvena sem engin nær og þær skiptir engu hver hvítt og blátt yfir allt öskra þúsund Framarar alla leið inn í nýtt gullaldarskeið þið eru skjöldur oss og sverð hefjum þessa ferð í dag stefnum hátt alla leið látum ekkert áfá örgum inn berum stóð félagsmerkið blátt að lif og fá að finna og sjá hinn sterka framá sama hver, hvar og hvena sem engin nær og þær skiptir engu hver hvítt og blátt yfir allt öskra þúsund fær Framara alla leið inn í nýtt gullaldarskeið þið eru skjöldur oss og sverð hefjum þessa ferð það heyrist skýrt og heyrist Framarar alla leið inn í nýtt gullaldarskeið þið eru skjöldur oss og sverð hefjum þessa ferð í dag stefnum hátt alla leið látum ekkert áfá örgum inn berum stóð félagsmerkið blátt að lif og fá að finna og sjá hinn sterka framá sama hver, hvar og hvena sem engin nær og þær skiptir engu hver hvítt og blátt yfir allt öskra þúsund fær Það er það. Það var þetta. Það var að staða aftur, seinni hálfleikurinn. Staðan 0-0. Og Víkingar byrja. Leikurinn fer af stað. Gaf að dændu bróðlegur Það voru nakkan að koma Reyes með sendingu Gunnar Hrunsar Emir og Fred Villard keyrir á vörnina, kemur sending fyrir Gunnar og út á Miklubraut og Víkingar fá hotspyrnu. Víkingarnir leika í átta Kringlunni. Fyrir þá sem eru kunnu í staðháttum. Hlynur ver.
og marspinna vel varði á Hlín. Unnar taka þetta stutt og Hlynur dundrar sig fram. Emir James Dale og Kútinen reynir að reyka á matta, kemur boltanum fyrir Halli skallar þetta niður í teginn og Gummi tekur hann niður og hvað skot það var vel varið, var Hlín og Hilmar Reyes Hlynur Halli Helgi Framar að fá innkastið Reyndi að taka hratt en dómar stoppa það Þannig að það tekið reyndu stað Halli Unnar og Fred Unnar og Gunnar Helgi Bótilrun og Magga og Unnar og Fred Fred lítur upp og setur hann á og nú fær hann í helana og hann aftur fyrir og vingandi vinna þá innkast klára kaffi þennan Hlynur kemur langan fram og Helga og Hilmar og Fred og Már Þeir Már reyna að leika á Emir, Emir sterkur alltaf Marg reyndur í þessu og Gretar og Hilmar og Már Már með Hilmar með sér, setur hann Hilmar og Hilmar setur hann á Magga, Maggi kominn inn í teginn, snýr og Halli aftur á Magga og Halli, ungu strákarnir hérna framliðinu og Markaður reyndi að koma boltanum út á pressa Halli velgert til Halla Maggi tekur boltan niður velgert til Magga og brotið honum taka þetta hratt Hilmar keyrir á vörnina og sendingin ekki alveg nógu Gummi einn hérna á tvo kemur boltanum út á Kútinen en gefur bara boltan á Má í framliðinu Már á Magga
Hilmar fram og bolti fram sig. Helgi pressar. Mikil barata þarna. Tveir sterkir. Strákar á sókn og vörn mætast. Og ekkert þarna. Jó, hann liggur meiðst þarna en Keke hefur meiðst illa, sýnist mér. Gaf hnénu. Framarandi kom, nei, vikingandi koma í sókn. Gunnar hreinsar þetta út af. Það gerir Helgi. Keke vinnur boltan og dundrar þessu út af. Keke liggur sig. Barri sem dundrar þessu út af. Það líst ekki alveg að Keke þarna. Veistu, það eru eitthvað hnénu. Hann taklaði Mása. Þetta sé búið hjá Keke, sko. Nei, hann kona lappir. Það er von allan að sé ekki búið hjá honum. Nei, þetta er, já, þeir byrður skiptingu. Spurðum hvað vikingarnir ætla að gera, hver ætla að koma inn á. Vignir kallaðir. Þetta er fair play hjá framurum. Markspyrna. Vignir gerir sig kláran, kemur inn á fyrir Keke. Það er nýið eitthvað angaran. Það er eitthvað snúið upp á sig þarna. Þetta er alltaf hættulegt. Það unnar með skalla. Vingarnir eru einum færri núna. Spurning hvað þetta menn reyna. Framarnir nýta sér það eitthvað meðan Keke er út af. Löngs sending fram frá Íbra. Og Hilmar. Maggi. Halli og Gunnar. Kemur Matti upp að endamörkum, setur boltan. Hann vikingandi komst fyrir. Unnar vinnur hann aftur. Kapla upp. Á, marka á nær hann að löngu sköngum. Matti með sendingu fyrir, hátt og langt. Og aftur fyrir. Og kemur Vignir inn á fyrir Keke. Vignir var í einhverju vill sem búningaldi.
Númer 22. Ólafsvíkur menn gera breytingu sem liði, út að kemur leikmann með 5, Emmanuel Keke, inn að kemur leikmann með 22, Vignir Snær Stefánsson. Hot sem Vignir fá. Linus skilur þetta frá Halli með langa sendingu fram á Magga Nýbjörður kemst á milli Halli Hilmar Unnar og Fred kemur nú Fred James Dale vinnur boltana Fred miðinni koma hérna og komi einhver mikilæti hérna Það ekki læti hana Gummi Það áttu Gummi Unnar Eitthvað fari í andlita á honum Hvort það var auðljandi eða ekki, það veit ég ekki Dómar að vera að dæma það Það hægt að Þetta eftir að draga dilk á eftir sér En við vonum ekki að menn haldi rósinni Og reyna að spila fótbolta Unnar trýtlar út af Liggjaði bara eins og ráður hérna, þetta greinilega breytast í einhvern vígvöll. Það svona, voru svolítið stutt við þráðurinn í mönnum. Bolt í leik. Gunnar. Hilmar. Nei, Hilmar sé fyrir á Halli tilbaka á Unnar og Unnar út á Matta Matti tekur hann í fyrsta fyrir og þetta grípur Franko Lalic hann tekur bara langa spynnu hérna fram völlin og Matti skallar tilbaka á Hlín Nú sendum við út á Magga, Maggi, hvað heldur hún minna á? Nei, það út af Kristoffer Eyes með innkast. Það
Gretar. Harli vinnur boltan. Fram á Helga og Helgi frá Magga og Maggi nær að halda þessi ná, vel gert hjá Magga. Harli, já, á boltinn en það ná. Já, þetta áfram með leikinn, Kútinen reynir að koma fram hjá Matta. Það stuttur þráðurinn í mönnum það. Gaman að því. Vignir, James Dale og Marka og skallar þetta og Hilmar tekur hann og setur hann hérna upp í loftið. Reyes, Halli missir hann að Willard fram hjá sér. Willard komi, skallar frá Barry og Matti kemst á milli og Fred, og Fred missir boltan aðeins langt frá sér. Newbery. Og núna spjaldar hann Newbery. Gult. Þeir eru brota má. Dómarinn að reyna róa menn aðeins niður með þessu gefumenn spjald hérna. Svona þarf að færast meiri harka í það. Marka á, ætlar að taka aukaspyrnuna. Sendi ekki hennar fram og Kristoffer skallar þetta út af. Halli, minnkast. Og Maggi Már og Halli og Hilmar. Spjaldar Hilmar fyrir brot á Kútinen. Hilmar aðeins og setni í þetta. Michael Newbery tekur aukaspilduna. Setan hann að há hann og fjær. Og Már nærri skalla þetta út af. Og Vignir tekur innkastið. Sending fyrir og Maggi kemur við langan fram bara. Ok, úf, það er að passa sig, komum við spjöld. Það er Willard, Reyes, James Dale með langa sendingu og Gunnar tekur þetta niður. Sveit hann að Halla, Halli. Willard. Og gerir þetta vel. Og við getum að halda pressunni. James Dale með sendingu á Gretar. Gretar inn á Willard og sendi fyrir. Og Marka á reynsar þetta bara út af.
Já, Lingar með orðspyrnu. Gretar kemur þessa háa og fjær. Gummi skallar yfir. Hlynur Helgi bara tunni við vikingana Unnar tekur boltan niður og kemur hann fram á Magga Maggi fer utan á og með Hilmar með þess að Hilmar með sendingu fyrir og boltin ennþá inn í teig Hilmar, Hilmar kemur nú á Fred og Fred með skot og rétt framjá. Þetta var flott sókn hjá framurum. Hörku sókn. Sjáum þetta aftur. Maggi Vignir kemur upp í hotnið og kutinninn eltir þetta Matti tekur enga sér að bara setur þetta út fyrir Vignir með innkast Gummi í baráttunni við marka á búin að vera mikil barátta þeirra á milli Deil skallar þetta út á Kutinen og Kutinen tilbaka Vignir og Emir Emir er komin í miðvörðin og Matti Vignir pressar hérna á Matta mikil barata Skot frá og vingar alltaf skipta Martin Kutinen átta út af og það Ívar Reynir Antonsson sem kemur inn á hvort að Ívar farið bara á vinstri kantinn Maggi skiptir við Orra Búin að flottur leikur hjá Magga Kemur Orri búin að vera að glíma við meiðsli í allt sumar Flottur leikur hjá Magga Góð bara þetta ungu strákur stíga sér fyrstu skref Þannig að í þessum fullorðis bolta Víking Ólafsvík eru breytingu sem liði, út af leikmann nr. 8, Martin Kutinen og inn okkur leikmann nr. 33, Ívar Reynir Antonsson. Framarar gerðu einnig breytingu á liðinu, út af kom leikmann nr. 24, Magnús Þórðarsson, inn að kom leikmann nr. 10, Orri Gunnarsson. Ó, það var, veit ekki hvað hann dæmdi á þannig, hvort hann dæmdi á Gumma, hvort að Gummi höfður brotlegur, allavega hann að stoppa hann leikinn. Sýnist það. Þannig ekki verið að dæma rangstöðu, nei. Hlynur með langan bolta fram. Deil. Gretar. Þetta svolítið hættalegð þegar að markaða hlaupur út í vörninni og Unnar droppar hana neyður og skallar þetta frá
og Víkingarnir halda nei Orri vinnur boltann. Vel gert. Fred og Orra. Emir og sterkur. Innkast. Þetta stórhættulegt. Mikil átök hana milli Gumma og Marka á. Tveir sterkir strákar. Matti skallar þetta. Hvað gerist? Rangstaða. Gummi rangstaðar kemur úr rangstöðinu og vinnur boltan. Línur tekur þetta. Langan fram. Á Helgi. Baráttunum við. Orri brotlegur. Brýtur og deil. Emir tekur þetta. Sjötíu og þrjár konar klukkuna. Reyes. Willard. Nú byrjum við fram á. Reyes. Bari. Reyes. Reyes reyna að fara utan á Halla. Og Halli gert fyrir sendinguna. Newbury. Og Hlynur. Markspyrnu. Vignir skallar þetta. Vignir vinnur boltan aftur. Már kemst inn í þetta og hvað? Og framar að fá innkast. Í baráttu og Víkinga fá innkast og það Vignir sem að tekur það. Ívar brýtur á matta. Þið eitthvað liggur eftir. Sólin farin að lækka lofti. Það eru hörkuleikir í gangi held ég í deildinni. Það var Fjölnir komin í 6-0 á móti Þrótti. Og Leiknir komin 2-0 á móti Haukum. Fjölni var komið í 4-0 í hálfleik móti Þrótti, þannig að Fjölnismenn sé ekki fara langleiðina með að tryggja sig upp með þessum sigri, þannig stór sigri. Einar sendir hennar út að hæri á Matta. Matti, hvað gerir Matti? Já, tekur hann niður og Ívar til varnar.
það er náttúrulega ekki búið að skora með hana. Vorum hérna úr loftinu. Bolti fór hérna, ég veit ekki hvort að náðum hérna þegar Gunnar var klefi að missa boltan, gaf á vikingarna og vikingarnir komast hættulegt færi. Það voru dæmdir ránstæðir svo. Og svo brunum framarnir upp og áttu ágætis sjens. Dómarinn ekki sáttur við Unnar. Markaði á með langa sendingu fram. Njúberi tekur þetta niður og Unnar. Már, er í Már, já, hann er að snúa. Kemur boltanum fyrir. Orri með skalla, þetta var hættuleg. Og gott færi, Orri Ríkaður, lítið búinn að spila. Það var flott svo, vel gert hjá Má, kom boltanum fyrir. Það var sannlega besta færi bara. Orri, já. Er það hérna, löng sending fram. Hlynur grípur þetta. Kemur svo Gunnar, Gunnar að Halla, Halli. Hann er ennþá inn á, segir dómarinn. Og Gummi. Wow. Þetta var aldeilis taktar þarna. Og Gumma. Það var hættulegt, hann var dauða frýr. Hann hefði ekki þurft að taka þessa bakvallspytu, hann hefði getað bara snúið einn og sett hann á marki. Svo sem vissi ekki að því. Dale, Halli og Willard, pressar á Halla. Inga og Ingast. Reyes. Gummi uppi. Já, vel gert. Það dæmir á brota á Hilmari. Best að vera hann með myndagelina. Já, hann ætlar eitthvað ekki sáttur. Newbury. Það er hérna eina ræðu frá dómaranum. Gunni setur langan hérna upp á Fred. Þetta er lítið sést hérna í síðari hálfleiknum finnst mér. Alltaf hætta, Orri, já, Orri sprækur, kem sprækur hérna inn á. Og Hilmar kominn upp á endamörkum. Hvað gerist? Hann er út af. Þetta var góð tilraun. Stefán gerir sig klára hann, koma. Franco og James tilbaka og Emir og Newbury. Unnar skallar það fram og Fred. Willard komin upp að endamörku, sending fyrir. Gummi með skalla. Þetta var bara Dirty Burgerinn Rips. Þetta var hættulegt. Gunni lagstur.
eitthvað komið fyrir. Gunnar fara nú það. En það kemur leikmaður nummer 4. Stefán Ragnar Guðlaugsson. Gunnar eitthvað fengi í nára neð eitthvað. Hvað svo leiðis? Úlíka deildin á vestan. Þú er búin að hitta upp. Unnar brýtur á James Dale. Matti með langan fram á Helga. Helgi baráttunni við Emir. Emir er reyndur. Fred. Já, Halli. Út á Mása. Og Már. Reynir að leika á Vigni. Og Matti vinnur boltan. Kemur sér fram fyrir. Og Már. Og framar að fá innkast. Framarar gerir breytingu sem liði. Út af kom leikmaður með 29, Gunnar Helgi. Gunnarsson. Inn af kom leikmaður númer 4, Stefán Ragnar Guðlaugsson. Hárt og Stefán skallar þetta fram. Orri. Bakrýting. Barri brotlegur. Framar frá aukaspinnu hérna. Við vallarum ekki Víkinga. Og Unnar allar að taka þetta. Það gerir Unnar, hann lyftur þessu fyrir og Frankó grípur þetta, kemur boltanum strax í leik. James. Ívar út. Framar einkast, Halli. Velgjast að Halla, snýr. Stefán. Og það setja tilbaka Hlín. Og Hlínur neglir þessu fram. Og Víkingarnir setja hann út af og fram að fá innkast. Já, vel gert. Og Már snýr fyrir gau. Svona, Helgjörn. Kemur hann ekki á Fred. Núberi kemst á milli. Gummi, Gretar og hvað? Og Hlynur. Þetta var rosalegt færi hérna sem að Víkingarnir fá. Ha? Þvílíkt færi. Vel spila hjá Gumma á Gretar og Gretar kemur skotið og Hlynur ver og aftur svo kiksar hann hana og var eiginlega detta þegar tók skotið og Gretar kemur út af og inn að kemur leikmaður nummer 14. Þessi heitir Silalu Kapai. Ó,
Helgi, Emil og Ívar og Reyes fram á Willard og Willard leikur upp á endalínni, kominn fyrir og skot og hvað, úf, þetta var stórhættulegt. Núna þetta að opnast eitthvað, Barry, tveir hérna á einn og Ívar með sendingu fyrir. Vá, hvað var þetta? Vá. Þetta var aldeilis dauða færi maður. Gummi fær fyrst þarna sendingu sem að hlýnur ver þvílík markvarsla og Gummi eða stígur hún á boltan. Svo aftur færi. Og Víkingarnir með hotspinnu og Gummi með skalla. Nei, hann náði ekki boltan. Það fór bara, ég held að ekki komið og neitt komið við það. Það var að spjalda orra fyrir kjaft eitthvað. Þetta var sérstætt. En Víkingarnir fá hotspinnu. Það komið 89. mínúta. Lítið eftir. Og þeir hvað gerir stoppar? Það einhver ræðuhöld þarna. Og það komið 90 mínútur á klukkuna. Og það bara upp á þetta tíminn eftir. Og Víkingar fá hotspinnu. Búss. Boltið dettur niður í tegnum. Gummi var hann að hættulegur. Markspinna. Já, þetta Hlynur. Og hvað? Hilmar. Kom hún ekki. Mann leiksins í dag, það enginn annar en Hlynur Örn. Já, sammála því. Sammála því, Hlynur er búin að standa sig frábælega henni í markinu. Nú er alveg verið alveg stórkostlega nokkur sinnum. Unnar og kemur nú má og már á Fred. Fred nær að snúa, kemur fram á Orra og Reyes. Þetta lítur ekki vel út. Orri. Það er eftir segðan bættu fjórum mínútum. Orri og Stíðin á fætur, lenti illa rassinum. Hann búin að vera slæmur í bakinu sumar. Hann voru glímaði brjósklós, landingast frá matta. Og boltið dettur niður í teignum. Og hvað gerist? Vó. Nei. Víkingarnir snúa hérna vörn í sók. Unnar. Fred heldur boltanum og Vignir pressar á hann.
James kemur á hlaufherð. Matti. Og hann fyrir alltaf lítið baka að Hlín. Hlínur. Með langa sendingu fram. Unnar tekur bolta niður. Og Stefán. Sendur hann upp í hotnið á Fred. Fred. En Emir setur hann aftur fyrir út af sig. Og Már. Már og Fred. Halda boltanum, hvað gera þér, hvað gera þér. Já, aftur tilbaka á Már. Már með sendingun í teginn. Og Helga, Helgi. Ú. Og hann er margmarinn grípur þetta. Franko kemur svo strax í leik. Langa bolta fram. Gumma og Gummi tekur hann niður. Setur hann tilbaka á Barry. Og hann setur hann út á Ívar. Og Ívar kominn hérna hæra megin. Sending fyrir. Og í slanna. Þetta var hættulegt. Þetta ekki búið. Aftur út á Ívar. Ívar kemst fram í Halla og sendur bolta fyrir. Vignir með skot. Og það var flautal dómarinn til leiksloka. Leik lokið. Kæru vallagestir fyrir hann knattspyrnudeildar Fram vil ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna á völlin í kvöld. Leik lokið. Þróttur 0-0. Þetta er búin að hörku leikur og fram og tilbaka inn í restina. Mikil barátta. Klukkan 8. Næsti heimaleikur Fram er hér í Safamýrinni. Laugardaginn 14. september gegn Þór Akureyri klukkan 2. Það er það. Já, þetta var mikill spennuleikur. Svona bæði lið áttu sjensa. Og hérna sennilega bara sængjörn niðursta. Ég held ég láti þetta bara gott heita hérna hjá mér í kvöld. Já, og við sjáumst bara fljótlega vonandi. Byrðu að heilsa vestur. Ólafsvíkina fóru. Það var gott. Bless, bless. Framarar alla leið inn í nýtt gullaldarskeið. Þið eruð skjöldur oss og sverð. Hefjum þessa ferð í dag. Stefnum hátt alla leið, látum ekkert áfá, örgum inn, berum stóð, félagsmerki.